Chorolo. Pangcheng choli lonang. Lake ilitum sonsi ahirjir, ahirjir aphan choningri ko. Kongchun bang. Dak, guys, untuk putih. Laso anut ke Sonsing Bey. Non sitame media ahin pen Sonson Hilam sitame karju pon isi dolo, lasi non langpon lonang. Bangset hate, sabu bangset. Sabu bangset. Nepi alam, ne chinghon chenam. Guwahati PMC. Neli hirjir lake Talitang Lammet Guru Bongrung Terang aphan panongsi, labangso ahiru ketok. Neli methang mata Borjan aso, lasi alangli lun temu kiri katarlip kachipaduk. Laso labangso aputhak si neli asapu labangso ahirjir ketok. Lasi ahirjir amen Rek Maru. Lemtem ipum sarku ipak. Jambili arlo bongkrok ipum. Pherangke nang puan kloling abutung kachetong. Rukasen, Rangsina, Mirjeng, Haimu, Aporo Mangkung, Kangkrung, Kangrapra, Kepasainira, Acho Kangdir. Nang kekrong, ipangchokang, Lammet aser, Honjeng asang, Rukasen, Serhongthom, akimi, Adam asar, Karbi Lammet Amei, amei phu pu nang Aporom aphandar, neliphan chili, nang karcho pon, nonke, kangthum karne pon, neli pen. Kolong, Klokli, Dun meiphu, Karbi Langpi, Ramsing Phangcho, para herai Dun anta, meiphu, Khogen Ingti, sitang tang alanglitum aphan nang karcho nang choboche, nelitum ning arong ahavar tiklo. Arlo. Nelitum motor aphan sarpo kacheman ra, kekhan labangso, song sarpo, ahirjume kelong. Achethe labangke nihang sampri ningkan 2026 nangkerora 28 aphan si nelitum aphan nangpeklo. Labangso isi abangke nelitum beng arme kidit Karbi Lammet Amei keklem ponji labangso ideology kopiloma labangso kecheng pen ahut asonsi nelitum kopilo nelitum achethe ahut abang ta keklem ponji aphansi bor-i ponji labangso keklem along nelitum rat det hamphang, choro parlo, non council asor lapen KCS, Sonsing Bey, kiraprap asong lapen lammet kachinghon arat atum akerap akacheto nelitum chohang ponji alanglitum nelitum along nangkecherapdun pen aphansi nelitum choningri ponlo. Nanglitum duk kave ta jongsi nangcherapdunlo pulo tangte Karbi Lammet Lamchong kepachanji aphan aphrang ponji pini ason ning karong arni lo Karbi Lammet Amei aphan mone boi kachetong pharman bangphu, akebongnei dak Hornbill pathu aklam Bhoksong along henlo, nelitum aro 100 sose do, Longri Amei 11 do, la kadokave chetongpet pen, mephun me-et pen kepachun ponlong ke labangke dak Amei, ameiphu Sar Prabhat Chandra Taro aphan choro ponji, alangli nangkesik nangkedangji ajoine si nelitum kepachun along nangcherapdunlo, laso alongsi nelitum along pen nangcherapdunlo, labangke ning arongpik, nelitum kevangji arni la ningkan hini achethe aphan keklem ponji aphan nelitum kemang do. Akar mesen alam. Abangke, Non ke nelitum apor pen nelitum kechengsi donang executive amei mesen ingni akar laso nangji si nelitum pangdakji. Ili Karbi nelitum aphan keklem ponji labangso angbong pen, choro lo, ilitum longri amei atum non anta ingtang-o vangvelang. Adunthu ke labangso Mongol Teron. Dihin akadure ajoine Mongol Teron. Nelitum laso meipi adunthu kepachunji aphan Raju lapen Sena. Longri amei kepachunji aphan, masa Mongol Teron akatura do, haihui nelitum akimi achethe labangso a-committee ahin pen, amei ahin pen, kevanji kiri karlamji aphan nelitum kamatha do, labang ke mo kevangji arni si nelitum aphan nangthanpo, nanglitum nangthekdun longpo, lapen anparta nelitum Karbi alam, alamthe, alammet kepachanji aphan nelitum bor-i ponji, labang ke grassroot level pensi van nangji. Lapu henlo jongsi Karbi arat atum aphan choklim pen Karbi alam paningjeji pulo tangte grassroot level pen, ME school, high school, lapen higher secondary, college, university along anta nelitum, kopilo ho chethan chimum mate, seke kachipidam doji, awareness program dengponsi lahai kedeng ahut nelitum haladak un pulo tangte aro arim keseng ponji aphan ta bor-i ponji lapen anparta Karbi alam ilitum theklonglo, lamthe chanpik pusi ilitum kachipu sitame ketok kelang atum along masap-o, ketok kelangji pu ahutlo pulo tangte lamthe kedorde dokok titi lahai alamthe kepachanji ke aphan abang ke ilitum pangrumvek nangji, labang ke isi comprehensive dictionary ketokji aphan ta nelitum non labangso ahut bor-i ponji, labang ke lapulo, ilitum ladak Rongkhang ahavar lapen Lumbajong ahavar, Nihang Longri lapen anparta Biswanath do lapen Kamrup do, Meghalaya do, Dima Hasao do, lahaihui do kave alam pangrumpet pen nelitum epak dictionary ketokji aphan labangso achethe ahut kabor-i ponji aphan kachingvai mek do. Labang ladak abang ke ilitum Karbi angbong abarim, Lammet Amei along abarim, bangphu lapen meiphu barim, kongchunbang barim, alanglitum akerap akachitu abang ke cho-en ponvek nangji. Alanglitum jongsi nangchepar nelitum along nangchedondun pulo tangte, pachunji pusi mathalo. Lasonsi nelitum keklem ponji amo abang ke do-olang sitame pini arni abang ke do kave abang ke than-et abang ke un-edetpo, nelitum keklemji do-an tame abarim atum pen bidi sore en ponji lapen akimi non nelitum keseng pon labangso amei atum chingvai chingsai pensi klem ponpo. La-ansi pini neliphan nangkedeng ahut pherangke atum nangkarju along neli lamthe ta ington-ikkoklo. Kardom.